Nus Ána, cad é seo? Cad éon rud seo do lámh? Beart. Beart. Agus cé as a tháinig sé? Is agam. Níl is agat tháinig sé as Mericeál nó as Éirinn. As Éirinn. Agus tháinig sé as Gaeilge nó as Buile Clia. Agus Beart. As Buile Clia. Meas dúr tháinig sé ó oras na Gaeilge. Tá mé ceap gur tháinig. Well, chur do lábhaisteach agus féach ceirtá an. Tug amach rud a cínt. Cad é sin? Picture book. Cad é sin? Leabhar pictúrí? Yeah. Cad é le tá? Seo. An bhecinn tú gréamáin? Sílim go bheceim sé gréamáin. Cohan na gréamáin. Lowerly. Where? Agus seo. CD an ítar tú? Nice. Cad é le? Cad é le taistíonn sin? Cad é sin? Is agam. Leabhar nótaí. Or noti. Ré. Or noti. Read it, Daddy. Agus seo. Read it. Agus céirt? Read it, Daddy. Read it. Sin críáin tan ceart agat. Read it. Ní héigim. Cad a tú rá? CD. Cad é seo? CD. Cad é sin? Leabhar sé. Cad be cheart am dhéana leis. Cad é sin? CD. CD agus céirt tar an CD meas tú? Is agam. Scéal sílim. Scale. Ré. Agus. Another notebook. Cad é sin? Níos mó notebook. Níos mó cad? Níos mó notebook. Leabhar nótaí eile sé. Blessing. Cad iad sin? Níos mó críáin tan ceart aid. Agus. Nasa nala. Ní leanú déile? Níl? Nus. Tá an ceart agat. Tá sé fálamh. Nus tá mé ceapa go bhfuil rud do gach duine an seo. Go bhfuil bileog gréamáin mar hampla do gach duine agat. So, bileog gréamáin do Ána mar hampla agus bileog gréamáin do Fiona. Agus seo for Ána. Agus leabhar nótaí do Ána agus túr leabhar nótaí eile do Fiona. Cad deirtar le Fiona? Deir tú seo dit nach é? Agus críán do Ána nach é? Fin do Ána. Agus? No, I have crayon. Cad a agat? Agus a críán an seo freisin nach bhfuil? Yeah. Cé dó na críán sin? Fiona. Do Fiona tan ceart aid. Agus céir é le? Crayon. Cad é sin CD CD. do Fiona túir de é Agus CD. Crab. agus CD do Ána aber sin CD do Ána. A crab, Daddy. Aber CD do Ána. A crab, Daddy. Ní Look at the higgam. crab. Ní higgam. Sin pártán nach é? Yeah. Aber agus pártán. Doctor. Aber pártán. Doctor for Fiona. Leabhar do Fiona cad deir sé? Tomás ag an dochtúr. Tá sé sin go téas. Agus cad é sin? Lucky. Ó, leabhar do Ána. No, lower. Céir tá ar chlúdach an leabhar sin? Is agam. An bhfuil Penguin. meas tú bhfuil pinguin? Yeah. Sé. Agus céhí sin an é sin an pinguin? New. Céhí sin? Is agam. An ben nó fearré? Dan. Ben, sé ben na néan. Sinní an bhean ar chás léiche éin. Agus ó bhaid te fecim leabhar eile. Is dócha gúil an leabhar seo don vertigah. Cad deir sé? Lé éine? Ok, léhi mé é ach cadú fánach cadú bheith faideach. Cad é seo? Toras go Panama ó scéalaocht János. Fecha sin toras go Panama. An deasar fad. Agus fán gach duine agah póster freisin. Ó, nus cad éon ceann seo. Caint faoi de heileach is dócha. Ó baid fecha sin ó an deasar fad. Tá maithir áard agus tá bháthar íseal.
An deas ar fad. Sin cean íomne, agus seo cean Ána. Chéidir se seo. Ag chur enim nach í ar rudaí is dócha. Ag chur enim nach í ar rudaí. Oh, you have the same thing? Ní hiigim aber sin rís? Reading. Ní hiigim? An bhfuil an rud céanna agan? Ní dóilim go bhfuil. Sílim go bhfuil bileog difriúil éite. So tá bileog go difriúla ag mertigah. Tá ceann agat sa faoi enim nó rudaí, agus tá ceann ag Fiona faoin teilech. An deas ar fad. Agus am bhfuil is sagad KY a fuairtú seo? Yeah. Foras na Gaeilge, I Mbaile Clia. Go háide bandar bennim cuitríanna I Mhuirthortaí. Bhiste leat rá gur amach a chuitríanna? Aber sin osort? Agus has a fresh níona, aber gur amach agat? Níos, an bhfuil Lúrabug Lárabug ar ólas agat. Ána, an bhfuil Lúrabug Lárabug ar ólas éite. An neanna tú brim? An neanna tú brim mór? Cí as a tháinig sé? As a túnaí sin? Ó, go bhhaid a Deireann. An bhfuil sé stinky? An bhfuil drochháil amhaid? An bhfuil balla bréan na tíochhaid? Ní hiigim? Le é? Ok, léhí mé é mar sin. A cá tú bheith go má? Maith tú go má? Aber bai mé go má? Iontoch, léhí mar sin scéil. Níos, aber gí slán?